Impatang dagiti masaknan nga dati maipapaya notice of violation kadagiti vendor nga aglabsing iti paglintegan ti sanitation. Tunggal section met ti monitoring iti kaadda ti utot. Ada follow-up report ni ISUP-TV intern Charlie Redolfin. Kalpasan nga imbilin ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong, ti naingat a kinadalos ti public market tapno mapukaw dagiti utot. Istrikto ti City Public Market Office ti monitoring iti tunggal section. Iti agdama, awan pa iti natakwatan nga stall nga addaan ti utot, wenno nagumukan iti utot. Iti kanito a matakwatan ti kinarugit ti maysa a section, dagos a maipayan ti notice of violation dagiti vendor a masaknan. Actually, sa mga tenderos na hindi naglilinis, nagbibigay po tayo ng violation, notice of violation sa kanila. Like for yung unsanitary, may violations yan. Yung mga illegal disposal of garbage, kung may nahulog yan, littering, binibigyan natin yan. Yung hindi naglalagay ng mga tags na may katumbas na violation mga yan. Dagiti daduma a vendor, suportado da akanayon ti kinadalos ti merkado publiko. Impetang da nga ti kinabayag ti merkado, naskan akanayon ti kinadalos tapno na kay ayolatta kadagiti bisita ken umili. Sang-ayon naman, sang-ayon talaga sa kalinisan. Ako bilang residente, bilang vendors, bilang leader din dito sa palengke, kailangan talagang malinis. Kasi yun din ang inalagaan natin, yung matanda na ako. 70 years old na ako dito. Nandito pa rin akong bilang leader din. Tumutulong talaga ako sa kalinisan. Pakasaknan mo dagiti market goer, ti makikita da nga utot iti wet market, gaputa sadyay akadawyan a makita dagiti utot, nga agtartaray uray titinga ti aldaw. Actually, madami minsan lalo na po sa wet market. And as mamimili po sa public market is syempre nakakababa po sa confidence na bumili ka sa mga maduming surroundings or actually hindi maayos na stalls. Kasi as mamimili, kasi kailangan mo tinitignan mo din yung presentable ng stalls, no? Kailangan mo tinitignan mo yung cleanliness. So as a mamimili, syempre tinitignan natin lahat ng mga ganong bagay. Agtalak dagiti masiknan nga ituloy dagiti vendor nga agdalus. Uray awan ti maipataw a panusa ken gunguna. Gaputa ti merkado ti pannakalanga ti Baguio City iti nagduduma a produkto. Charlie Redolfin para iti Pagilian.